So guys, etu moikhan la Gorkha Christian Church Mawa laga gate ase. Aro moi moikhan la decoration chutu mutu kuri kena ase, bishi tu napare, hoilebi moi apni khan la age te dekhai dibole ase. Etu tu gate ase. Aro u tate, utu dekhabi to. Utu to hoile girja la matha ase de. To chalo, bhitor te jabo. Ei sathi khan, ei eneka ase moikhan la Gorkha Christian Church, Mawa, Nagaland. Eneka decoration kuri kena ase. Bishi tu napare. Moikhan bi chutu mutu girja ase, etu para sabi dei. Etu tu Christmas tree eneka banaise. Aru etu star khan tu eneka lagaise. Eneka kuri kena ase de. Etu duijon tu Miss Beauty. Manu ase. Miss Beauty. हामीले बनाउनुहुन्छ। बोल्ने अनि सुन्ने, सबै सुन्ने अनि सुनाउनेछ प्रभु, खुसी पनि सुन्ने। तपाईँलाई यसो प्रभु, आजको यो सेवा पनि सुरुमा त तपाईँकै इच्छाले तपाईँले चलाउनुहुन्छ भन्ने बिन्ती प्रार्थना गर्छु। प्रभु येशू तपाईँको नाममा। Aru etu ekta side etu eneka sabi. Eneka kuri na ase de ghas khan de. Sabi de.